Meic guayna ta neihlamei Christmas tuang greetings ti e. Asei mi tuang media khou Ravguangc lat ta ningthuk lana zaucna bam gaymei meic guayna khou neihlamei Christmas tuang chuzaenghmei tuang suaihiam tei laatowmei sw kandiu twna salou ni e. Sei hei aniu tuang hu khou nuh gaymei lu swlou kamei, aniu ryanzianmei Sianggainamdai Baptist Church tuang chabuan nunc guay rui Ravguangc tuang guangcdic tidai pammei khou, baanc guangmei swna mi tuang YouTube ministry khou kaniw tuang lu nuh gaymei Hallelujah twmei tuang lu swlou kamei chabuan nunc khou ni Kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Asei aniu tuang text hei Matthew chapter 2 verses 1 to 12 khou tei aniu meic guayna zauc nchamlou bam puni, mei ti ai rui meic guayna khang pa palou nimei thu verse 11 na tei kana pa palou ni e. Mi hei Magi nunc na zauhmei twmei tuang bangc khou tei hyloumei tuang the. Guangc Herod ruina guangc sw bammei tuang ganv khou Judia kandih Bethlehem nam khou Jisu puanc khwan e twna sa e. Kumna Jisu Khrista puanhmei ti tei khou tei neih pat thangc rui Magi nunc Jerusalem khou guangmei tuang context khou e. Kumna ai verse 11 na tei aniu meic guayna khang kumna pa palou ni e. Ningtingmei nunc guay ruina gaanvchuangcna lam khou, kathay ruina gaanvchuangcna lam khou, heimei nunc guay tei gaanvchuangcna ruina tat tat khou tei gaanvchuangcna ta madanna zauc lana guangmei tuang ganv khou gaanvchuangcna tei how pwkhou kaniw tei sa dat ngam thay makmei ram neih ra ni la the twna sa e verse 10 khou tei. Kumna kaniw guay Jisu Khrista puanc lum khou tabui thangc cho twna zauc khang guangmei ganv khou kailung khou tei gut pwkhou, verse 11, Matthew chapter 2 verse 11 khou tei kailung khou tei gut pwkhou mi ngana tei le kapui Meri tei how the. Kumna kaniw nkhum lam keyna kata kalum the. Kaniw tuang lankhuk lanv patna kachak, agau khatni myrrh kaipat swna katlou the. Mi hei neih pat pa khang ningtingmei nunc guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista guang puanclou the twmei ganv khou kaniw rui mi tuang kaipat guay hei Jisu Khrista tang khou guang lana katloumei tuang context aniu guay how e. Asei tuang tingmei khou aniu meic guayna khou ai raclou nimei hei, what is your Christmas gift? Asei Christmas hei thu aniu khang Ravguangc ruina hei di kamna kha dai kamei tuang kaipat suaihiam aniu khang zianna tiilou bam e. Kummei tiki nang ai thu asei Christmas khou Ravguangc khang tabui tuang tii dat khou tho, what is your Christmas gift? Poubauhmei Jisu Khrista ti hei Kapu Ravguangc ruina aniu khang kaipat gaymei swna tiiguangloumei hei aniu khang mi hei para daihmei lelou tuang e. Christmas hei thu tiipatmei de. First, Second Corinthians 9 tuang 15 khou sa dat thay makmei katuang kaipat, indescribable gift ni khang ta aniu Ravguangc ta thuanc ku khou. Mi Paul na Corinthian nunc guay samei kabah hei thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu tuang paap khang kapumc Khrista ta aniu paap khang rui tiipatmei kum, aniu ni Ravguangc khang nza tuang makna kalam kaguay khou aniu tiipatna nangniw lungc nina ni de. Kumna aniu Christian tuang panty khou, what is our Christmas gift? Asei kum hei nam tei aniu Christmas tuang kaipat swna tabui tuang tii ne. Aniu tuang Christmas tuang kaipat khou tabui cho? Ningtingmei nunc guay rui anei pat pak thangc, ningtingmei ganv thumh sai, kummei timei khou tei debate nai e. Ganv azu chu twmei aniu chapchamei thay mak ge, mei tei Bible khou kaipat kathumh nai tim zaeng ningtingmei ganv thumhmei ta sa bam tuang e. Kumna ningtingmei tuang maansei nunc guay rui katloumei tuang kaipat guay tei ni prophetic swmei tuang kaipat kaniw tiipatmei Ravguangc kham khou tei how e. Kamei hei guangc sw lungc guang puni, sei puang guangmei Jisu Khrista hei guangc sw puni de. Gold hei guangc tuang khiu khing e, guangc tuang lan e twna sa e. Guangc akhat rui nai nimei tuang puat rey khou, rey nungc dau hei kumna guangc sw punimei tuang prophetic swmei tuang gold katlou kan e. Kumna Seneca twna samei Roman pui tuang philosopher ramei thei Nero tuang adviser na Parthia khou, Parthia samei tu Caspian Sea, Asia Minor khou nai bammei tuang bam akhat zan e. Mi nunc guay khou saloumei, nangniw guangc dang khou guangmei ganv khou ramh kazauh makna, kaipat kazauh makna nang guang nuh mak ge twna sa e. Kum timei zaeng khou rui na ningtingmei nunc guay rui guangc khang, guangc sw puni twmei tuang lun lianmei swna, kasa khung guang kan e. Kaneimei khou frankincense, nam gaymei mundui. Mi hei ni prophetic swmei tuang, amu akhat, amu sw puni twmei tuang khoudammei twna sa e. Amu akhat rui nam gaymei tuang mundui hei piu la kamei sacrifice swmei ganv khou kaniw hei kumna piu e. Kumna Bam Jisu Khrista ni aniu khang rui na kamei khang puni the, khangmei puat sw puni twmei mi hei prophetic tuang gift the. Hei tang khou myrrh, agau, agau hei tabui khang piu cho tei the rey nungc, maansei theihmei ganv khou maansei tuang pumcmei rumh dam mak khang embalm swloumei tuang puat e twna sa e. Kumna Jisu Khrista hei ni aniu khang theiclou puni e twmei tuang khoudammei swna mi hei prophetic gifts. Kasak the, karim nam gaymei thau the, agau the, mi hei kaipat swna ningtingmei nunc guay rui na guangna katlou kanmei tei how e. Kumna Christmas hei thu tiipatmei tuang de, Christmas is giving. Saint Nicholas, ramei the Santa Claus na sei aniu kawna bam e. Thau rey khou kaling thu mi Santa Claus na sa mak ge, Saint Nicholas na sa e. Kamei hei Hollandmeipu e, kamei ti Americamei nunc guay na mei tingsang guangmei ganv khou Saint Nicholas tei Santa Claus, Santa Claus na kaw de tini the. Kumna kamei hei 4th century khou Myra, Asia Minor tuang Lycia kaidai kha khou tuang bishop sw bam khwan e twna sa e. Acts chapter 27 verse 5 khou zauc e the. Kumna Saint Nicholas hei ni, ramei the Santa Claus tuang panty khou zaumei khou aniu para gaymei laatowmei hei tabui cho tw e the. Rey dau rui sa bammei tuang pary hei Saint Nicholas ramei Santa Claus kamei hei lungcsi lungcraumei ta nzian kadaloumeipu e twna sa e. Katuang panty half of, most of his life, katuang panty gay thangc kamei rui na nzianmei nunc guay khang, lungcsimei guay nunc guay khang kadanna sandui sialan, alau guay ta howlou e the, kamei nzianna lungcsimei nac nunc guay khang tei sandui sialan tiilou lana tat bammeipu e twna sa e. Hei tang khou baihmei panty, pary khat rui na kamei hei Santa Claus ramei Saint Nicholas sampu hei chakhang tuang gari sa khang the, reindeers ni guay sei, picture khou howna bammei mi khou tei dungc lana rope, amu tuang puan kummei tei hangmei tei piulou lana kamei hei alau nunc guay khang hei meithai kummei tu gay zang gay kakhou rui tiipatmei nzianna kadanlou nimei tiipatmei tuang lungning hei naina bammeipu the tw sa e. Kumna pary khat kathumhmei khou rui na kamei rui na bishop sw bammei tuang church khou tei alu ganv thumh puatmei kai khat nai khwan e twna sa e. Mi kai hei mpeyna lungcsi tuang. Kana ganv thumh di hei tianmi khang sw pat ngam mak tuang, kalam thu rey nungc hei ni dowry system, ntumei khat mi pat nimei ganv khou sandui sialan ram guayna nting nimei khang tei mak timei zaeng khou kakai swan rey ganv thumhmei mi makna bam bammei hei mi tuang pau hei sw the twna sa e. Kummei ganv khou kamei rui na Saint Nicholas ramei the Santa Claus neih khat thu nkamna na kamei rui kachak duang kathumh phungc lana mipu kai thangc tei nkamna na kakai tuang chimney, meic mang khou, meic mang dang khou guangna nkamlou the twna sa e. Kumna kapu hei zipthau the, zipthaumei ganv khou mi tuang duang kathumh tei howmei ganv khou tabui cho ni twmei kamei ri pat tiki kachak duang kathumh khou guang khwan e twna sa e. O, mi hei sarinmei Ravguangc aniu khang tiguangloumei tuang lan tiki twna mi khou tei na kana ganv thumh ti hei tianmi khang kasiamhlou dat kan e twna sa e. Mi khou mi tuang legendary, mi tuang ancient legend khou tei ala la sa e, aniu alau nunc guay khang Christmas tree dang khou zingmangc chang puat akhat kaipat aniu ning kamlou ramna lakhwan chang zipthau the na nunc guay tei Christmas Father rui Santa Claus rui nang khang kaipat tiilou guang khwan the, zauc tho twna zauc la lau e, neihlana sei, neihlana bam hei, mi tuang legendary khou tei guang tuang e tw sa. Kalam thu Santa Claus, Saint Nicholas hei lungcsi lungcraumei ta nzianna kadallouna, sandui seilan, pheina pheiban, taktuk takzang, kagei naimei kaguay tii patna, lwmmeipu timei zaeng khou mi khou tei ruina, aniu khang para sei hei kaipat tiimei tuang hei laatowna bammei tuang e sw tuang e. Christmas hei lungcsi lungcraumei ta kadalloumei tuang e. What is Christmas? Christmas hei tii patmei de. Christmas hei ta lungcsi lungcraumei ta kadalloumei tuang ganv e. Kathumh khou sei aniu Christmas tree hei ni sei aniu swna bam e. Kumna Christmas tree hei ni tabui cho tw e thei, mi ancient tuang legendary, rey nungc tuang pary thei layna mpeyna nai e. Kummei tiki mi hei aniu gayna sa bam lak khe. Kaza chanei nai, kum ti khou rui, kum ti khou rui twmei, kummei tiki khatna salou ni e. Jisu Khrista puanc rap twpui nungc, kiruai kuak dang khou tei, olive bang nai khwan e twna sa e, legendary khat ruina. Tadut bang, tadan bang nai khwan e, pine tree, alu bang hei nai khwan e twna sa e. Olive le tadan bang hei tu kathay ruina, Jisu Khrista ta chakhwang swmei swna kat kan the twna sa e. Kummei tei mi ganv khou tei, alu bang hei thu, pine tree hei thu kamei kat khang kathay mak timei zaeng khou ruina, kamei lungning na nana bammei ganv khou tei, kauh thangc gaanvsuangna guay rimei tei howlou lana, alu bang ndiak kaimei tuang si khou tei, gaanvsuangna guay rui kaitowna, gaanvsuangna le alu thingnui kazauh lana, Khrista khang kaniw tuang kaipat swna, Jisu Khrista manger, kiruai kuak khou tei katlou kan e twna sa e. Kum twna sa e, alu, pine tree, pine leaf rui aniu guay ring kasiamh lana sa e hei, khou tei star thangclou lana, bell thangclou lana sa e, aniu decoration sw bammei, mi tuang legendary ni Christmas tree khou ruina aniu para la nuhmei hei. Ramh khat sini, tiipat khang mak si kanui ndiak gaymei na ruina kamei naimei tei tii ni de twna bammei ganv Ravguangc tuang gaanvsuangna rui kai tuang kazauh lana, kaipat gaymei Christmas tree rui ni tii kan e. Kum zaeng khou sa e hei, Christmas hei thu, Christmas is giving. Mi tuang kalam kathumh khou zaumei ganv khou, ningtingmei ganv thumh rui ni tiilou kan e. Saint Nicholas, Santa Claus ni kakhou tiipatmei hei de. Christmas tree hei ni, tadan, olive thei, ramhmei thei, palm thei, ramhmei thei sa e hei pine nui. Kaniw guay rui kaniw khou naimei kaguay, pine bang hei, alu bang hei ramh kathay khat si mak ge, mei tei kamei tii nimei tuang lungning chwn, kanui ndiak gaymei sini tii ni de tw ning patna bammei khou tei, Ravguangc tuang suaihiam another gaanvsuangna, kai kazauhna tiipat kamei tei aniu para how e. Aniu tuang panty khou ni, what is your Christmas gift? Asei aniu tabui tuang tii ne, nang tuang sandui seilan aniu kat khou tu, agau ramhmei thei kariam nam gaymei tuang mundui ki aniu sei kat dat ne, mi tei aniu kat dat ngam mak khe tuang e. Kummei tiki sei aniu ruina Christmas tuang kaipat swna tii nuhmei kiu, tabui tuang cho tw thei, First Samuel 15 tuang 22 khou samei kum Samuel khou, lauziu tha khangmei suang, latpiumei khangmei ta ai kahaw e tw sa e. Nang tuang sandui seilan khiu khing, kaisang gaymei, kaguay ta Ravguangc khang kat bammei tei gay tei, mi tei khang suang tho, mi tei nang kat bam ke kalatdanv piu mak ke thu Ravguangc kan nang ta la ni mak ge, nang tuang kaipat ta la ni mak ge tw tuang e. Mei tei nang atuang latpiuna lung e thei, mi tei akhang kaipat dai liangmei di the. Sa aniu mi tuang 2020 tuang Christmas khou aniu tuang kaipat hei, Ravguangc latdanv piumei, Ravguangc latpiumei aniu tuang kaipat swna kat khou. Hei tangv khou aniu nzianlou thaymei na sa aniu tuang kaipat swna kat khou tuang e. Santa Claus ramei Saint Nicholas na lungcsi lungcraumei ta kadan lana, swlou kamei kum aniu lungning khou ni, tiipat nimei tuang lungning nzian kadanmei hei nai la sei. Kum tuang Christmas khou aniu tuang kaipat hei latpiumei, lungcsi lungcraumei khang tiipatloumei, kadanlou thaymei, nzianlou thaymei tei aniu tuang kaipat sw khou. Alu bang rui kakhou ramh khat si tiipat khang mak kummei tei kanui ndiak gaymei naina bammei tei na rui tiipat nimei tuang lungning chwn naimei kum, aniu hei ni aniu khou naimei kasang, ngammei kasang, nang ngam mak khou nang tii bam khang ramh e. Aniu hei latpiumei thu aniu guay mei mpeyna ngam pung di cho ni ning e. Ramh khat si nang tii khang mak sini alu bang kumna, kanui ni naimei kum, nang Ravguangc latdanv piumei na thu, asei nang tuang Christmas tuang kaipat sw nang tii nuh khwan e tei ning e. Aniu tuang Christmas kaipat hei latpiumei, latpiumei na aniu tuang kaipat sw khou, kum kani ta Ravguangc tuang suaihiam aniu khang sei Christmas tuang suaihiam sw nzakmei Ravguangc ni chamdaloumei tei laatow puni. Christmas tuang suaihiam laatow lana aniu tuang panty khou neihla zaeng gaymei, nchu nzakmei tuang panty khou lungc lana, asei aniu khang ningtingmei nunc guay rui tiipatmei kum, Santa Claus rui Christmas tree ruina aniu tiipat kamei tuang para tei swloumei na aniu tuang panty ni ramh khatna sin tiipat khang mak sini asei tuang Christmas khou thu Ravguangc latdanv piumei rui nzianlou thaymei ruina ai atuang kaipat sw ni, meic guayna lungc khou tei karianloumei tuang the. swloumei guay khou neihla zaeng gaymei Christmas tuang suaihiam kaluai kan tiilou.